Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Дэбес ёросын улӥсьёс пӧлысь 81 процентэз коронавируслэсь вакцина пуктӥзы. Солы луыса татын ковидэн югдур секыт ӧвӧл. Элькунысьтымы предприятиос промышленностья улосвыл кластере пырозы. Со пумысен огкыл Элькун тӧролэн резиденцияз гожтэмын. Тыметъёс юн кынмыса уг вутто на, нош адямиос йӧ вылэ пото ини. Спасательёс сыӵе вакытэз сюлмаськыса возьмало. Удмурт йӧскалык театрын «Выжыкыл» нимо ӵектос ужзэ мытӥз. 10 мылкыд карисьёс театр удысъя тодон-валан басьтозы. Дэбес ёросын улӥсьёс пӧлысь 81 процентэз коронавируслэсь вакцина пуктӥзы. Солы луыса татын ковидэн югдур секыт ӧвӧл, верало интыысь эмчиос. 10 толэзь ӵоже коронавируслэсь татын куать адями улонысь кошкиз, нош Ижкарысь ковид-центре 200 мурт вуттэмын вал. Коронавируслэсь вакцина пуктыны Дэбес ёросын нуналлы быдэ мылкыд карисьёс ӧжыт уг люкасько. Туннэ татын 8900 быдэ вуэм улӥсьёс пӧлысь 6500-эз вакцина басьтӥзы ини. Со второй партии, которая поступила к нам в Дебёсский район, со второй партии вакцины мы начали выездную работу. То есть привлекли тех же фельдшеров, ФАПов, они набирали желающих, и мы привозили им вакцину, и чтобы они в течение 2 часов вакцинировали всех желающих. Татьяна Хохрякова ревакцинациез ортчыны вуиз. Туж трос калык висё ук, туж. Тани телевизораз но учкиськом, сэре деревняын но, кинлэн прививкаоссы ӧвӧл, туж зол висё соос. А кинлэн прививкаоссы вань, соос лябӟегес висё, висё ке но, лябгес висё соос кыӵе ке. Секыт ӧвӧл, шуо. А кинлэн ӧвӧл, дак всё, тӥни вуылӥзы, Ижевскын кылльылӥзы, кислородэн шоказы, шуизы. Туж пе кышкыт, оказывается, висён вылэм шуыса. Висён секыт, озьы ик секыт солэн бервылъёсыз но, верало Дэбесысь эмчиос. Со мугорлэн котькуд люкетаз каръяське. Солэн трос осложнениосыз, лёгкийёсы, сосуды, сердце, почки, вань органъёсы, быдэс организмлы осложнениос. Но больше йырынызы курадӟо, мелкий сосудъёс поражаются. Йырзы больше курадӟе и лёгкие. Секыт восстановиться карисько шоканзы. Кема вочке одышказы, кислородэн, после выписки улон ай гуртазы, кислородный концентраторен шокаса. Капчигес висё коронавируслэсь прививка пуктэм адямиос оскытон юртын. Та кылъёсты юнмато лыдпусъёсын. Дэбес ёросын ар кутсконысен ковидлэсь куать адями кулӥз, 200 мурт Ижкарысь ковид-центре вуттэмын вал. По эвакуированных в инфекционную клиническую больницу тоже, это, ну, 6% только привитых, остальные все не привитые. То есть, естественно, мы эвакуируем ведь уже либо средней степени тяжести, либо тяжёлых пациентов в инфекционную клинику. Если всего где-то было у нас эвакуировано около 200, ну, человек, получается, семь-восемь. Один был наш участковый терапевт. Если бы это был не доктор, его, возможно, бы и не взяли. И остальные были уже люди старше 70 лет, которых бы и так, и так бы мы эвакуировали. Туннэ Дэбес ёросын 81 процентэз быдэ вуэм улӥсьёс вакцина басьтӥзы ини. Берло арняосы вуо егитъёс но. Вакцинация ёрос эмъяськонниын сяна азьвыл сямен ик мынэ ФАПъёсын но. Лиана Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Элькунысьтымы предприятиос промышленностья улосвыл кластере пырозы. Со «Инженерные климатические системы и электроники» нимаське. Со сярысь туннэ кенешизы элькун кивалтӥсьёс «Русклимат» холдинглэн ужоскето муртъёсыныз. Кластер кылдытон сярысь огкыл Элькун тӧролэн резиденцияз гожтэмын. Солэн валтӥсь ужпумез — Удмуртиысь но Владимир улосысь предприятиослы производствозэс паськытатыны но выль рынокъёсы потыны юрттэт сётон. Вераны кулэ, «Русклимат» выль ужан площадказэ Сарапулын усьтыны чакла. Отысь предприятиосын 400 пала ужан интыос кылдытэмын луозы. Мы рассчитываем на большое развитие и задействуем всех наших поставщиков, а их очень большое количество, больше 100 предприятий Удмуртии, которые поставляют различные компоненты на эти заводы, в том числе и на владимирские заводы, которые входят в холдинг «Русклимат». Вот мы договорились с коллегами, что параллельно сейчас будем очень внимательно смотреть, а кто придёт на новые проекты, откуда мы этих людей будем брать, вплоть до, ну, я так предполагаю, как это делает у нас, допустим, Ижевский радиозавод, Сарапульский радиозавод, вплоть до заранее специальной подготовки уже, так сказать, кадров для новых проектов, для новых компаний. Удмуртиысь гурт возёсъёслы юрттэт вуоз. Ар пумозь эшшо 506 миллион манет висъяськоз. Со сярысь гурт удысъя элькун министр Ольга Абрамова вераз. Аграрийёс коньдонэз федерал бюджетысь басьтозы. Уксё чакламын ю-тысь будэтонэн герӟаськем тыриськонъёсты берыктонлы но пудо сиён басьтонлы. Вераны кулэ, агропром удыслы юрттэт сётонлэн быдӟалаез ялан йылэ. 2019-тӥ арын со 2 миллиард 300 миллион манет вал, мийым 3 миллиард 400 миллион, нош туэ гуртоослы оглом 3 миллиард 800 миллион манет чакламын. Йӧскалык лыдӟиськонниын ог 10 ар котыр книгаосты, ужкагазъёсты, газетъёсты цифрае поттонъя уж мынэ. Со ужъюртлэн ӵектосэз улсын радъямын. Цифрае выжтон уж лыдӟиськоннилэн нимысьтыз висъетаз мынэ. Татын куинь сканеръёс ужало, котькудӥз кулэ луись форматъя тупатэмын. Шаермылэн историеныз герӟаськем 50 сюрс пала изданиосты скан пыр лэзьыны кулэ. Это книги краеведческой направленности, это местные авторы, это изданные на территории Удмуртии, это краеведение, это этнография, это художественная литература именно удмуртских авторов. Йӧскалык лыдӟиськоннилэн выльдэм юртаз ӵыж выль оборудование пуктэмын. Соин изданиосты цифрае поттон уж чырмытгес мыныны ӧдъяз. Чакламъёсъя, араз 3 сюрс книгаос но ужкагазъёс луозы. Электрон копиос лыдӟиськоннилэн сайтаз интыямын ни. Элькунамы 8-тӥ шуркынмонысен 5-тӥ толсурозь кочыш пуныосты капчатэм дунын сузяны луоз. Акци улсын операцилэсь ӝыны дунзэ шыръяны луэ. Та дыре Ижкарысь ветклиникаын котькуд нунал сизьым-тямыс ньыльпудоослы операци лэсьто. Нош огшоры акцитэм нуналъёсы одӥг-кык. Пудо першалъёслэн верамзыя, сузятэм бере пудо-животъёс асьсэос но, кузёоссы но ганяк луо. Собере пуны кочышъёс ог кык арлы кемагес но уло, шуо. Обязательным условием участия в программе льготной стерилизации животных это является маркирование животных. Маркирование животных происходит путём вживления под кожу животного маленького электронного чипа, который содержит в себе код. Этот код вносится в международную базу данных, благодаря чему можно идентифицировать животного и определить принадлежность его тому или иному владельцу. Акция элькунамы кыкетӥ ползэ ортче. Нырысетӥез вал туэ ар кутсконын. Ӧнерчиослэн верамзыя, таӵе ужрад ульчаостӥ калгись пуны писэйёслэсь лыдзэс кулэстыны юрттоз. Ветврачъёс волонтёръёслэсь но юрттэмзэс возьмало. Гуртын улӥсь писэй пуныосты кузёоссы вайо ке, кузетэмъёссэ ветстанциосы вуттыны волонтёръёс вылэ оскисько. Та дыре шуръёс йӧ вылын ӧвӧл на, но ӧжыт кынтэм бере чорыгасьёс, нискыласьёс йӧ вылэ пото ини. Спасательёс сыӵе вакытэз сюлмаськыса возьмало. Соослэн верамзыя, адямиос али гинэ йӧэн кортнаськем шурлэсь кышкытлыксэ рос-прос уг валало, лэся. Ижкарысь тыметэз спасательёс уй-нунал ӵоже эскерыса возё. Дежурной доры тымет котыре юнматылэм куать камераосысь видео вуэ. Эскерон «Безопасный город» сӧзнэт пыр мынэ. Собере спасательёс ярдуръёстӥ но ветло. Ситуация очень опасная. Достаточно привести в пример вот прошлогодний случай. В это же время, 14 ноября, при первом же заморозке и при образовавшемся тонком-тонком льде, народ вывалил на рыбалку. И два человека, один из них в Кизнерском районе, один в Завьяловском, провалились под лёд и погибли. Та дыре муниципал кылдытэтъёсын ву вылын кышкыттэмлыке месячникъёс кутско. Элькунысьтымы вань 800 пала тыметъёсты эскерыса возёзы алӥсь таблицаос, ошылозы, дежурство нуозы. Нош Гидрометцентрлэн пресс-службаез ивортэмъя, Удмуртиын та арня шорын куазь шуак кезьыт кариськоз. Температура уйин но нуназе 0 градуслэсь улӥе лэзиськоз, озьы 10-тӥ шуркынмонэ потон уе 6 градус кезьыт луоз. Зор лымыен воштӥськоз, эшшо кезьытгес кариськоз 11-тӥ шуркынмонэ потон уе. Термометръёс 11 градус кезьыт возьматозы. Дырын-дырын лымыялоз, интыосын зорен суро. Нырысь валысь чакланъёсъя, шутэтскон нуналъёсы куазь шӧдскымон уз воштӥськы, чакласькыны кулэ, сюресъёс вылын йӧвалег луоз. Инкуазез утёнъя элькун министерство нош улосчиосмылы вазиське: тыметъёсысь юсьёсты та дыре исаны уг яра. Ӧнерчиослэн чакламъёссыя, мерлыко вотэсын трос гинэ ивортонъёс пото, кезьытъёс вуэмен тылобурдоос ӧз лобӟы шуыса. Адямиос сюлмаськыса соосты доразы шуныт-азе нуон вылысь кутылыны ӧдъяло. Нош со катэз тӥян луэ. Орнитологъёслэн верамзыя, юсьёс понна лымы но, кезьыт ву но кышкытлык уг кылдыто. Сиён тырмыт ке, соос толсурозь но лымшор пала лобӟыны кужым люкало. Дыр вуиз ке, одно лобӟозы. Сюлмаськыны кулэ мукет учыръя, куке тылобурдоос сӧсырмемын яке тыметын йӧэн кортнамын. Соку ини инкуазез утёнъя министерство яке МЧС-э ивортонэ. Удмурт йӧскалык театрын «Выжыкыл» нимо ӵектос ужзэ мытӥз. Отысь актёр Константин Никитин туэ «Таврида» фестивальын грант утӥз. Ӵектос улсын мылкыд карись нылпиос но егитъёс удмурт выжыкыл пуктозы но со азьын театр удысъя тодон-валан будэтозы. Уж дунтэк мыноз. Туннэ студиез радъясьёс кастинг бордын ужало. Пыр-почгес Вероника Ваулина. Кызьы кылдо спектакльёс, кызьы кылдэ выжыкыл, нырысь ик быръиське выжыкыл, костюмъёс малпаны кулэ, декорациос малпаны кулэ. Марина Самсонова выжыкыл студиын ӵапак декорациос но костюмъёс бордын ужалоз. Актрисалэн та ӧръя ужамез вань ини. Марина удмурт театрысь куд-ог спектакльёслы декорациос но костюмъёс кылдытыны юрттӥське. Со сяна, со выжыкыл студиын куара бордын ужалоз. Студиын дышетскисьёсын валче дасялозы но пуктозы удмурт выжыкыл. Но со азьын пӧртэм ӧръёсъя дышетскон мыноз: грим, пластика, фехтование но мукет. Ми али ик дасяськиськом ни, быръиськом, стилизованный луоз-а со, огшоры луоз-а, и режиссёрен тӥни тоже малпаськиськом, утчаськомы, но милям туж потэ, нылпиос асьсэос лыктӥзы ке, асьсэ малпанъёссэс но мед быгатозы вӧлмытыны шуыса. Малы ке шуоно, котькуд адямилэн аслаз кыӵе ке фантазиосыз вань, малпанъёсыз. И со туж дуно, милемлы тани туж дуно. «Выжыкыл» студия сцена вылын шудыны быгатонлыкъёсты шараянъя но будэтонъя ӵектос. Отчы 14-ысен 25 аресозь егитъёс пыриськыны быгато. Та проектлэн авторез удмурт театрысь актёр Константин Никитин. Туэ со та ӵектосэныз «Таврида» арт-фестивале пыриськиз, отысь вормонэн бертӥз. Малпаськи, мар милям татын театрын ӧвӧл. Всё-таки мынод ке, тон всё равно кышканы театральный нот. Раз «Таврида» арт нимаське вал на ещё. Вот, и малпасько, ага, милям, так, таиз вань, таиз вань, таиз вань, а выжыкыл удмурт кылын и ӧвӧл. Шуисько, точно, давай сейчас воштом проект выжыкыллы, и всё. И мынам вал самый уникальный проект. Туннэ «Выжыкыл» студия мылкыд карисьёсты вите. Та дырлы 12 куриськонъёс вуэмын ини, быръёзы 10-сэ гинэ. Нош бӧрысь уж борды басьтӥськозы. Та студиын дышетскисьёслы азьпалан улонзэс театрен герӟаны луонлык кылдоз. «Выжыкыл» арт-студия усьтӥськоз толсуре. 10 егитъёс, театрез яратӥсьёс, люкаськозы удмурт театре. Но вить толэзь ӵоже соослэн мыноз дышетсконзы. Нош тулыс ини ми бадӟым сцена вылысь адӟыны быгатом зэмос удмурт выжыкылэз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.